Bienvenidos amigos a un nuevo video del canal. Yo soy Vegeta Cuarto, espero que les guste y sin nada más que decir comencemos. El título de este capítulo es un torneo realmente extraño. Pero es imposible. ¿Qué es esto? ¡Maldición! Este tipo es duro de matar. ¿Cómo puede llegar a pasar esto? Te estarás preguntando. Para explicarlo daremos unos pasos atrás en el tiempo. Universo paralelo número 509, 84, 87, 92, 36, 74, hemos llegado, activando detectores, detectado, todo en el mismo lugar, ¿y la Tierra? La Tierra también, son diferentes de los anteriores, esperen aquí, ok, vamos. Hay un palacio de Kamisama, prepara la nave, ¿están listos los Namekianos? ¿Por qué esta nave no ha sido registrada? Solo la gente autorizada están autorizados. Los Namekianos siempre son bienvenidos al palacio. Pero esta nave no es como las nuestras, no se mantente alerta. Hola a todos. ¿Quiénes son? Somos Namekianos de otro universo. Llegamos a su universo gracias a la tecnología Varga. Jejeje. No hay un universo, sino muchos, y cada uno sigue su propio camino. Con sus mismas causas, sus mismas consecuencias, por tanto, son todos iguales. Pero un acontecimiento inesperado hace que haya diferencias entre los universos. Por ejemplo, en un universo el cielo de nuestro planeta puede ser rojo, en otro puede ser conquistado por aliens y otras especies viviendo en él. Otro ejemplo, en un universo únicamente, los Vargas descubrieron la tecnología que les permitía viajar de un universo a otro. Los dioses decidieron que los universos permanecerían desconectados, pero les permitieron viajar por los universos. Los Vargas entablaron una amistad con los Namekianos y acordaron hacer un gigantesco torneo entre los luchadores más fuertes de todos los universos. El ganador pediría 3 deseos a Polluina. Las bolas del dragón de Namek de todos los universos se usarán para resucitar a las víctimas de las batallas. Además del premio, los luchadores suelen buscar nuevos retos. Es una oportunidad única y sin riesgo. Nuestra pregunta es, ¿quieren participar en el torneo? Estoy dudando, pero seguro que Goku querrá participar. Nuestros guerreros más fuertes están todos en este planeta. Podemos enviarle un mensaje. Y así, en menos de una hora. Es una buena oportunidad. Up podrá demostrar todas sus capacidades sin peligro. Aquí nos contenemos mucho. No me llego a creer la historia de los multiversos. Pero no dejaré que vayan al torneo sin mí. Tengo una sorpresa guardadas. Tenemos una pregunta. ¿Podemos luchar en equipo? No. Solo uno contra uno. Pierde el que esté 30 segundos sin poder luchar o quien abandone.
Las armas están permitidas. Debes entrar al ring solo y no puedes recibir ayuda de ningún elemento exterior. Nos parece bien. Nosotros inscribiremos a Gotenks. Está entre nosotros, pero no pueden verlo. Y nosotros iremos como espectadores. ¿Podemos? Sí. Los espectadores son bienvenidos. Aceptamos a cualquiera. Incluso un luchador inscrito a su hijo y ni siquiera ha nacido. No importa si crean a Gotenks antes del combate. Entonces yo iré como espectador. Yo también. Son el 18 grupo inscrito. Este será el número de su universo. La gente que quiera ver o participar, que vaya entrando a la nave por favor. No hay tiempo que perder, insecto. Papá. Por favor tengan cuidado. Nos vemos. Tranquilos, no hay nada que pueda pasarles. Tenemos las bolas del dragón para solucionarlo. Y tampoco hay razones para que algo malo suceda. Ya estamos todos, despeguemos. La nave está de vuelta, abran las puertas. Wow. ¡Qué grande! ¿Y será muy largo el viaje? Para nada. Entraremos en el universo donde se celebra el torneo en un momento. Es un universo sin vida. No hay riesgos de dañar a nadie. Ya hemos llegado. Aquí es donde vosotros del universo 18 permanecerán. Pueden moverse por todas partes, pero no se peleen con los demás. Seguramente creen que conocen a la gente de por aquí, pero ellos provienen de otro universo. No se sorprendan. ¡Bah! Genial. Esto es Gigantes. ¡Qué guay! Este es nuestro lugar del universo 18. Seguramente el torneo comenzará cuando se llenen los espacios de nuestra derecha. Entonces los otros 17 espacios de nuestra izquierda deben de ser competidores. Miren eso. Cero. ¿Qué? ¿Ustedes otra vez? Hasta aquí el video, amigos. Estaré subiendo la siguiente parte muy pronto. Deja tu like y suscríbete.